Боккхий нах бахача метте беркат ийша дац. Цар шоай хозача хьехамашца дукха хӀама бӀаргадайна ма хиллара, къоначарна белгалдоах нийсдар, харцдар. Царга ладувгӀаш хилча, харц наькъа тӀа варгвац саг. Массане бац цӀагӀа боккхий нах. Бакъда уж вайна юкъе бахара доккхал де деза вай. Дийшача наха вайна даим хьалхадоах воккхагӀа волча сагаца леладе деза гӀулакх, цар лерхӀам хила боагӀалга. Иштта вай Ӏадатагӏа а да воккхагӀчун сий дар, зӀамагӀчунца къахетаме хилар. Адамашта юкъе дика цӀи йоаккхаш, хозача масалашца белгалволаш ва Албошнаькъан Мухьмад-Башир. Мухьмад-Башира хьалхашка хьалкхийна ва со. Укхунгара хьона цхьан сага Ӏуйрийла тӀа, укх юрта хьона цхьан сага укхо халахетар даьд хеза дац, укхун дезал а. Ераш дукха вежарий бар ераш. Дика болаш хьона, ламаз долаш, марха долаш хьона, зерате, зикаре болаш, бусалба наха накъа болаш, юртарча наха накъа болаш нах ба ераш. Акхар дезал иштта ба, Мухьмад-Башира дезал, укхун веший къонгаш аре хьабаьнна иштта ба ераш. Мухьмад-Башир, хьо укхаза хьавена, Мухьмад-Башир, иштта моттиг я са, йодаш йоагӀаш моттиг я са, таьзет иккха моттиг я са, ва везар хьо сона, аьлча хьона. Со могаш вац, со хӀанз мукъа вац, из доацаш хьо хьаве хьона, хьа маслахьат хьона кхоачашде хьона, моттиг я хьона, хьа хӀама хьанийсде хозача оагӀорахьа хьона. Иштта хоза моттиг я, дӀаводе ва Мухьмад-Башир. Дала ший мо боккхий нах Дала эшаш болба вайна. Дала ший беркат долда тӀа лелача, Дала беркате вахар долда вай боккхийча наьха, вай боккхий нах дика ба. Иштта юхе хьона хоза дерригаш тхо лоалахой хьона, хьайсия хӀама доацаш хоза дахаш да тхо хьона. Моттиг я тха. Албошнаькъан Дауд Мухьмад-Башир ваьв 1932-ча шера Экажкъонгий-Юрта. Дукхача дезала юкъе хьалкхийна ва Мухьмад-Башир. Юртбоахаме хьанал къахьегаш, Мухьмад-Башир дай гӀулакхе болаш, наха дӀаде гӀулакх долаш баьхаб, мехка къама тешаме болаш. Сийлахь боккхача тӀема тӀа дакъа лоацаш хиннав цар воккхагӀа вола воӀ. ХӀаьта 1944-ча шера дерригача къаманца мехках баьхаб Албошнаькъан дезал. Сибрех Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа, тха да грамотный вар, укхаза болх баь саг вар. ТӀаккха вай цӀагӀара Ӏодахалехьа, 39-м году председатель райисполкома Назрани вар. Цун машен, шофер, Керм яхаш вар. ТӀаккха Ӏодахачул тӀехьагӀа цӀагӀа тхо долча хана, эр воккхагӀа воша тха арме дӀавига вар. ТӀаккха цо хьадийцар, шоаш доазон тӀехьа дар тхо, аьлар, немций эльпланаш хьатӀайолаеннача хана хӀама ховш дацар тхо, аьлар, фуд малад де. ГӀаш, дий хьона, хьадоладелар тхо, аьлар, цхьа дош хьаш дац, мага хьа ца даьлар. ТӀаккха цамгаш кӀалбисар, из чӀоагӀа, дий хьона, кӀалхара ботинкаи сов когаш, из даь, дий хьона, кӀалхара духар Ӏодаьнна дар тхо, аьлар, цхьадараш, хало йолаш. Цхьаккха сабар де, салаӀа ха йоацаш, дий хьона, ераш салаӀа эттача хана, эльпланаш аьхке бомбить деш, иштта шоай из тӀехьашка хьадаьхкар тхо, аьлар. ТӀаккха, дий хьона, из хьакхийттав, вай цхьа приказ даьд, дий хьона, из хьакхийттар. Казахстане тхо Ӏодахача хана дерригаш долаш дар тхо. ТӀаккха цу метташка воша велар тха, цхьаькха воша велар тха, даь-нана елар тха. Тхо цӀа а даьхка, тха дас, дий хьона, массанена саг йоалаяь, цхьан кура, дий хьона, Ӏоховшадаь, дахар лелар иштта хилар тха. Ийс воӀ хилча, йоӀ хилча, цу хана масса волаш вола саг, дий хьона, тха даь-нана яр, тха даь-нана яр гамашаш дӀачуенна, жадар хьаийца тха дас. ВаллахӀи, хӀанз хьо йистхилча юкъа, устагӀа бийте-бийте цхьа цӀе ёмкость яр тха латташ. Нохча, дий хьона, из изза почти нохча ма яр. Иззал хьинар долаш бар. Кхы а воӀ ва тха, мехкарий ба, ахар массане дер мисал, ше, дий хьона, цӀагӀара дар, бешара дар, хьаьшара дар, хьа мел воагӀаш вола хьаьша, из йолча хьачувоагӀаш, иштта, дий хьона, хьинар долаш кхалнах ма бар. Юртара юрт дахача, суд хьаеш ха яр. Тха наьна-веший дезал бар, дий хьона, Ӏалабик, Мухьарбик, Луба е Лида яхаш. Кусанай дедца чуш дӀачубенна бар уж, дий хьона. ТӀаккха иштта каьхат денна, дий хьона, цу хана са хьаькъала гӀазкхий аьрдагӀа кийчвенна вахар со, Аман-Каргай станци яхаш яр, Кустанайская область. Цигара дӀаваха везаш курорт Боровой яр. Дукха бар цига гӀалгӀай, нохчий, дӀачудийна нах. Цу метташкара, дий хьона, тхоаш даьгӀачара юртдаьгара хьакимашкара каьхаташ даьха хьалваха, цигара цӀабоалабир аз уж. Эшуьрта яр, Наьсаре дӀаваха йиш йоацаш, иштта положени ма яр тхона тӀа. Ну, яле, еце, бакъдар хьона дезе, дий хьона, цхьа кусок, дий хьона, хилча, из ах яьккха хьона дӀалуш, дий хьона, из къахетаме бар. Гаьнарча вешийла яхар лоалахо теннав оалаш да гӀалгӀай кица. ХӀама хьаийккхача эггара хьалха орцагӀвоалар хьона юха ваха саг ва. Иштта царна уллув яха саг лазаьча хана гӀо де вахар Мухьмад-Башир ва. Къона волча хана цо царца лаьца хоза гӀулакх дахдисад тахан тӀехьа. Цар наха юкъе даим хьехаду из, хоза а хетташ. Казахстане даьхад тхо. Казахстане тхо дахаш тха нана заготзернох балха хиннай. ТӀаккха стройка цхьа тайпара нийсъеннай из. ТӀаккха хӀанз мо самосвалаш яцар, грузовой машинаш яр. ТӀаккха цу тӀа кхертӀо хиннаб Ӏоттабетта латташ. КхертӀо тӀа а бетта, из ийца дӀаболхаш хиннаб ераш. ТӀаккха ура латташ хиннаб, ер хиннаб моц кхалнах. ТӀаккха цхьа тайпара иштта Ӏобилла уллаш бола аьрсаг, перекинуть даь латташ болча аьрсага хьабӀачутеха, цу машина чу Ӏочутеха из. КхертӀошта Ӏо тӀа. Хьалъайяьча, цу чу Ӏочутеха из. ТӀаккха наха къилг кегдераш, портал лазабеш, чӀоагӀа во хьал долаш, без сознания хиннай из почти. ТӀаккха ер Мухьмад-Башир тӀакхаьчав цига. Укхо ший дувц са цхьадар. Кема яхаш моттиг яр, 50 яр, 60 яр аз километр. 50 километр гаьна яр из тха юртара, цу Жаксера. Цига яр больница. ТӀаккха больнице шамаш цига чусаяр, тхо долча Жакси яхача вешка район хьачуенаяр. Ну, из вешта структураш хьачуяц кхуж, иштта долча хана цига дӀайугаш хиннай нана. Из лозаваьчул тӀехьагӀа юха машен чу а йилла дӀахьош хиннай. ДӀахьош, иштта ший кара тха нана Ӏойилла. Ший кара тха нана Ӏойилла, иштта дӀайихьай укхо. Цун новкъостал даь, из ший кара йоацаш. Иштта са воӀ ма вий хьо, оалар тха нанас, тха нанас. Сай воӀ из мишта дац сона Ӏа даь гӀулакх, аьле, иштта оалар Мухьмад-Башира. Иштта тӀера волаш, доастам воацаш, гӀулакхаца волаш, эсала воацаш, чакхваьннав сона вовраш хилча. Мухьмад-Башир, иштта гӀулакх даьдар Мухьмад-Башира. Цудухьа аз сайна ховчох, иштта хьога дувцаш санна, кхычахьа се сацача, цхьацца пример, хьал иштта дора шоана наха. Аз хьокхам беш, иштта хьалгой, иштта да шоана, иштта дора шоана. Иштта хила веза яхаш, нахага из мо дайтар хиннай, се кхаьчача, оал аз из мо хӀама. Ала таро йолча, ала мегаргдолча мешка оал аз из мо хӀама. ТӀаккха массадолча хӀаман хоза хӀама хьалхадоаккхаш, ирча хӀама къайладоаккхаш хила веза. Из ма дарий яхаш, тӀехьа ца детташ. БӀеха хӀама, во хӀама сацийта деза шийца. Шийца сацийта деза. ГӀазкхаша оал: «Не суди, не судимый будешь», аьле оал. Казахстан хьоахаеш даим боккхагӀчар хьехадеш дола хӀама да тӀакхаьча халонаш, лайна Ӏазап, бакъда шийла тӀера болаш баьхаб уж хийрача мехка. Хьалхарча шерашка геттара моцал этта ха хиннай. Цу хана ший дезалхочоа йиъал сискал хиннаяц. Казахстане баьхача Албошнаькъан деррига къаманца санна хала хиннад вахар. Дезала ца юаш къаман нахаца Ӏимерза хиннаб. Цхьан бийсан дар из, дий хьона, даггара буран яр, тӀаккха, дий хьона, тха нана йоаллар, дий хьона, хьоадагӀа, дий хьона, хий ӀотӀадахийта цхьа худар хӀама де гӀерташ. ЗӀамига кусокаш иштта дагӀар тхо. Ӏо а яьхка тха вошас, дий хьона, суткан ермасел хӀама яр тха хьанийслуш хиннар. ТӀаккха, дий хьона, КокчетагӀа дӀаболхаш бар уж. Чу цаӀ мукъагӀа чудатта тхо аьнна, иштта моттиг хинначул тӀехьагӀа, тхо кхоалагӀа вола воша араваьнна нийсвеннавар, тхо гермо йоккха помещени яр. Из фуд, дий хьона, хьачудувла аьнна, дий хьона, 12-13 саг, дий хьона, гатенаькъан бар уж, дий хьона. погонаш дӀабохаш. ВаллахӀи, тха дас, тхона хьалхашка мел йоагӀа, из моттиг, дий хьона, царга дӀа ма яйтар, из даим царга дӀа ма дайтар. Дала тӀехьа дале, Ӏочулаха долаш дола хий, къамаргаш вӀашка этта ма дар тхо, моцал, дий хьона, мерах хий хьаарадоахаш. Из дала, дий хьона, къахетаме бар вай Ӏо долча хана. Вешийца, вошийца, дезалца воӀ гучавоалаш ха яр из, чӀоагӀа хала ханаш яр. ТӀаккха я Мухьаммад-Башир акхар да, Дауд, ер йоккха семья яр акхар. ТӀаккха тхо дӀа хьа проблема хинна, тхо хьадаьхкар, тха семья цига, ЖК яхача мехка хьадаьхкар тхо даха. Тхо цига даха хьадаьхкача, цу кӀалха бахар я Дауд къонгаш, Мухьаммад-Башир, я он боккха бола, зӀамагӀа бола вежарий. Хоза лелалуш, цу юрта основной костяк я Дауд къонгаш бар, кегий нах бар. ТӀаккха тхо хьадаьхкача хана, тхо пхьегӀаш тӀехьа конфисковать даь, салт чӀоагӀа кӀалдиса даьхкадар хьатӀа. ТӀаккха ши воӀи, ши йоӀи дар тхо хьатӀадаьхкараш. Тха зӀамагӀа йола йиӀиг цхьа шу даланза яр. ТӀаккха тхо хьаарадоалача хана цийчара цӀагӀара пхьегӀаш тӀехьа описать даь, иштта чӀоагӀа хало йолаш хьадаьхкадар, хьадаьхкача кӀалха бар я Мухьаммад-Башир, укхун боккха, зӀамагӀа бола вежарий, да, нана, дика йоккха семья, хоза семья яр чӀоагӀа. Цу юрта моллагӀа юрт, цу юрта хьаьша веча, кхыча юртара саг веча, эггара хьалха акхар цига водар. Мухьаммад-Баширар цига водар. ТӀаккха Мухьаммад-Башир хӀаьта кхийна кхувш латтача хана укхо саг йоалаяь дагадоагӀа сона. Къоастай саг йоалаяь дагадоагӀа сона укхо. Иштта положени яр Мухьаммад-Башира, сона вовзача халча хана, эсала воацаш, доастам воацаш, нахаца юкъе волаш, дика лелаш саг вар, хоза къонах вар. ХӀанз воккха волаш яхь ма вий ер хоза, сибата иштта. ТӀаккха цу хана геттара дика бохкар ераш. Цхьа хӀама дувцаргда аз. ХӀанз тхьовра аз яхача тайпара, цхьа халача мехкара хьадаьхка чӀоагӀа тхога диа хӀама яцар. Яа хӀама йоацаш дика ха яьккхар оаха, цхьа ши ди, кхо ди даьккхар оаха, яа хӀама йоацаш. ТӀаккха тха йоккха йола йиша, иштта 16-17 лет, иштта долаш, 15-16 лет. Ну, не по возрасту, дегӀ хьа да, балха дӀаязъяь, тха нана из загадзирна. ТӀаккха иштта яр, тӀаккха цу йишас аьннар акхарга, Уматкир яхаш вар акхар цхьаькха воша. Цунга аьннадар: «Ути, со, оаш ма кӀа да ег со, къоала ег со», аьнна. «Фу къоала, тхо-м нахаца къоала». Ӏайда из. ТӀаккха кхы хӀама хургдолаш дацар, аьлар, ясецаш. «Къорахьа мо ду бер аз», аьлар. «Оаш со шоашта ца юге, эккхоргва со шоана», аьнна. «Э, фу наьха, ма наьха, аьнна, мо къамаьл ши бийкя. Мегаргда тховсара кийча хилалахь», аьлар сога, аьлар. ТӀаккха аьха хачи ийха, валенки ийха, китель, кулхваленки ийха, бокъонца кӀаьнк, маӀа саг мо кийчденна дахар тхо, аьлар. Дахача, иштта кӀа дера цар, дена хиннар цар, цу дийнахьа денз цхьа бахьан хинна ераш болаш, бахьан ераш болаш, из моцал дӀаяьлар тхога. Даьна-нанна доккхагӀа долча совгӀатах да мутӀахьа бола дезал кхер. Албошнаькъан Дауда дезал белгалдаьчох хоалуш да, мел хоза тарлуш, вӀаший лерхӀам болаш баьхаб уж. Тха да волча хана цу даьна кӀира цкъаза, дий хьона, иштта модж йолаш, дий хьона, ший болх бара, мурдашта юкъе волаш, моттиг йолаш хьавера из. ТӀаккха са уйла, са нигат фу дар аьлча, дӀаалар эхь дале а, адам дукха латтача метташка из белгал волаш, тӀадувхача можа, моттига, договора се цӀа моцсаза воагӀа, айра дикагӀа долаш дола совгӀат цунна дӀахьажа, иштта ха яьккхай аз. Цхьаькха да аз дӀаалар тоам беце, зикара, зерате аз яьккхача хана. Даиман, дий хьона, цу даьна тӀехье, дий хьона, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба-кх яхаш, цун хам беш, цун тӀехье волаш ха яьккхай аз. Иштта, дий хьона, Дала тхоашта хьаденначох хам беш, хьадечох беркат хулаш, дий хьона, иштта хьадаьхкад. Дика лоалахо нийсваларах доккха совгӀат да уллув бахача наха. Цунгара хьадоал беркат эшача метте оагӀув лоац. Иштта Албошнаькъан Мухьмад-Башира хьамсара ва гонахьа бахача наха. Наха атта волаш, дика леладе вӀаштӀехьадоал цун. Дукха йоацаш тха коа саг йодаш моттиг яр. Хьа а ве хьона, хоза хьаьший хьабоагӀача хана къа Ӏохайе хьона. Хьа ца ухаш хьона. Лоалахой хьакъ хьона, хьаьший хьатӀабоагӀача хана къа вагӀаш хилча хоза ма дий, лоалахой къа багӀаш хилча. Хьа а ве хьона, моттиг а яй, хьабаьхка нах болаш, нахага дӀаде къамаьл долаш хьона. Оаха хьона тхоай воккхагӀа лоархӀаш хьона, тхоай моттиг йолаш хьона, хьо Албошнаькъан ва, хьо Берсанаькъан ва аьнна, тхо даьха дац Ӏулда тӀа. Тхоай воккхагӀвар воккхагӀа волаш, зӀамагӀвар зӀамагӀа волаш даьхад тхо укхаза. Иштта воккха саг хьа а ве хьона, хоза моттиг нийсъяй тха. Тхо моттиг, тхо гӀалат хургдоацаш хьона, наха хьалхашка хьадаьхкача хоза хургдолаш тха гӀулакх моттиг яй дӀавода ер Мухьмад-Башир. Ер хьаькъале воккха саг ва, дика воккха саг ва, дукха хӀама бӀаргадай воккха саг ва. Дукха маслахьат хиннад тхогара хьаэца хьона. Ер хьавеначул тӀехьагӀа хьона, ер мажлисе Ӏохайначул тӀехьагӀа хьона, из мажлис йизза хул. БагӀаш беркате боккхий нах хул, моттиг хул. ТӀаккха хьона ца гӀор хьаала саг хул, тӀаккха из доккха хӀама ма дий, хьона ца гӀор саг хьо моттиг хилча хьона. Иштта доккха тхо укхаза хоза хьона, талха хӀама дац тхо цхьаккха хьона. Дукха къонгаш хьаэца маслахьат да, дукха хьадеца укхо тхона даь гӀулакх да. Хьа а ве, тха моттиг нийсъяй, дӀа а вода тхо хоза хьона моттиг. Шоаш лелла хало деш, ювца-буьйца ар, товр хьона вайна хӀама бӀаргамашта дайнад хӀанз. Товр боккхийча наха хьона дукха хӀама бӀаргама дайнадий ам, Казахстане ма хиннабий ераш. Цига ӀобоагӀача хана цӀабаьхкача укхаза баьха ба ераш, цхьан нехе даьха да тхо, тха дай ераш а, моттиг йолаш хьона. Хоза хӀама, массахана тхо кегий нах вӀашагӀкхийттача метте хьона. Хьай сий доацаш хьона, тхона харц нийсача наькъа дахаш, тхо нийса декъа ер хургба шоана. Укх нийсача наькъа долаш дола, иштта хоза хургда шун гӀулакх, моттиг яхаш, хоза тхона хьехар деш, массахана хьехар деш хьавенав Мухьмад-Башир. Дала ший маьрша лелаволва ер, Веза Даьла. Дала ший леладечоа, ший дезала массанена беркат доаккхалда. Дала тхона воахаволва ер, Веза Даьла. Ер мо боккхий нах вайна юкъе бахар доккха хӀама да. Боккхий нах беркат да. Дала дукхача шерашка могаш-маьрша болаш боахаболба вай боккхий нах. Цар хоза хьехамаш доацаш ма дусалда вай. Массаг дийша институташ яьха ба ераш. Мехкарий дийша моттиг йолаш ба ераш. ТӀаккха ши йоӀ, мича яр, Магдане, цаӀ укхаза, маьре баха ба ераш, цаӀ консервне я. Иштта хӀама да-кх, дий хьона, шоай рузкъан тӀа уж дӀабийрзаб, хӀанз, дий хьона, Дала дика даь, дий хьона, укх чу со Ӏеш ва. ЗӀамагӀа воӀ ва соца. Цун кхо йиӀиг, ши кӀаьнк ва. Уж кхо йиӀиг, дий хьона, со фу еш хьожаш, духьал кулгаш хьалувцаш, дий хьона, дада, дада яхаш ба. Ший-ший гӀулакх де гӀерташ. ТӀаккха, дий хьона, дезал могавар со раьза волаш дац. Тха дас, дий хьона, цкъа, дий хьона, тхох саг могаваь, из вож аьнна, сона хьахеза дац. Тха да мишта вар аьлча, чӀоагӀа, дий хьона, порядочный саг вар из, дий хьона, из волча метташка Ӏохайна, цун истола тӀа юхе даха дац тхо. Сона хац вай юрташ мишта хургьяр, вай юрташкара къоаной бецаре. Сона хац сай вахар мишта хургдар, царгара хьаькъал хьа ца эцаре. Мехка довна, тоама, тезет долча, е саг йодаш, йоагӀаш хьоалчагӀдой. Массе хана латт уж хала йолча, къахьа мерза дайна боа можлой. Ӏуйра сарахьа цӀена хьалхашка маьлхе, багӀаш хул уж, тӀехкаш шоай юхь еш. Гаьнара се цӀавоагӀаш эггара хьалха, со уж массаза санна багӀий хьеж. БагӀий юрта воагӀа со сатийна, багӀий юрта зулам доацаш ях. БагӀий сона хов уж болга маьрша дийна. Юртара са бовза беза нах. БагӀий хов дика-во иккхача. Са дика-во дийкъа лаьрхӀа шоай. Сога санна са коа дакъа кхаьча, латта ба уж къоаной юртахой.